Maoni ndine Jackie. Uyu ndi Emmett Corrigan ndi mkazi wake Ashley Corrigan. Anakumana ali ang'ono ali ndi zaka 17 ndi pamodzi anaberekerana ana 5. Atakhala chifukwa cha kuvuta kwa moyo, Emmett anachita decide kuti apite ku school akapange law. Angakhale zinayi zovutirapo chifukwa choti ana 5 iye akachokapo ndi kuti zinthu zikhala zovuta. Ndi Ashley anavomera kuti iye apitani mukaphunzira zitithandiza. Ndi 2007 Emmett anayamba school yake ya law. Kunali kutali kumene amapita koma amapita basa amakira ndesa amakhala pa khomo nthawi yayitali. Khale Emmett anamaliza school yake ija. Atamaliza anapeza ntchito yake ya law. Anangogwira pang'ono kenako anapanga decide kuti atsegule office yake, atsegule business yake yopanga law. Ndi anatsegula di business yake amagwira ndi ntchito imamuchulukira. Anampempha nzake kuti amuthandize kupeza munthu one azimuthandiza ngati palaliko kuntchito kuja. Nenzake uja anamupezeradi munthu wake nzimayi uyu dzina yake Nkani Hall. Nkani anali ndi zaka 40 ndi anali wamkulu kwa Nkani anali ndi zaka 10 kuposa Emmett. Komanso Nkani anali okwatiwa anali ndi ana awiri. Adamba kugwira ntchito kumene kuja anayanjana kwambiri Nkani ndi Emmett. Anapeza kuti Emmett anasiya ndi kumabwera ku nyumba nthawi zonse komwe basi anangosinthiratu khalidwe. Kukhala basi oti Ashley mkazi wake ucha kumadabwa kuti kodi sono nditani ndi amango Ashley ucha mangopemphera ndi kumalimbikira kuti ndingatani kuti mamuna yandikondeso ngati kuyesesa nkomya chilichonse koma abambo amangopita ku ntchito samamula abadira mkazi wawo pang'ono. Nkani uja ankabwera amachezaso ndi Ashley uja olo nthawi yonena kuti mmene amabadwa mwana womaliza iye analipo mpo mathandiza pamenepo kumagulira mphatso basi kumasangalalira zingati zabwinobwino. Koma tsiku lina atadabwa nazo kwambiri Ashley kuti kodi munthu uyu angokhala ku ntchito nthawi zonse bwanji. Anamulondola kupita ku ntchito komweko kumulondola Emmett uja. Atapita kumeneko anakampeza ali ndi Nkani uja agwira ntchito koma mmene anavalira Nkani Ashley sizinamusangalatse. Anavala sketi yayifupi kwambiri ndi sapato zazitali kwambiri makokoda atali zina zake koma iye uja anazagaiza koma mavalidwe amene wawa munthu kumavalira amuna aini aja amuna anzako munthu wokwatiwa kuti amuna ake akumulola kunena kuti aziyenda choncho. Koma iye anangogaiza kuti mwina ndikulakwitsa ndi Nkani sangapange china chilichonse plus Nkani ndi wamkulu kwa Emmett. Iye umangolimbikirabe kuti ndiyesese kuti amuna anga asinthe akhazikike tizikondana. Mbali inayi mamuna wake wa Nkani analanayiso atamba kuchita notice kuti Nkani wasintha. Amakonda kumangokhala ku ntchito plus wasintha basi khalidwe lake kamwano chani kungokhala distant kuti kodi mkazi uyu chitika nchani. Kenako mamuna wake dzina yake Robert amamutcha Rob adayamba kukayikira anayamba kuganiza kuti munthu uyu mwina wayamba panga chibwezi enda amamukayikira kuti mwina wapanga chibwezi ndi bwana wake Emmett uja koma panalibe umboni. Koma ife yonoti zinthu zimapitirira anazatopa nazo ndi Rob yemweyo ndi anazakankana naye mkazi wakeyo kunoti koma zimene mukupangazi ndatopa nazo ndi akamuyankhula mayankha mwano chifukwa choti zimamukomera zomwe zimachitikazo. Ndi mbali inayi Ashley tsiku lina mu 2011 anapanga decide kuti ineyo pempherera ndofuna kuti banja langa likonzedwe ndi ndipanga zotheka kuti ngakhale sizikuyenda mamuna anga kumapanga mwano wangu ndichokera angotani. Anamphikira chakudya cha pamtima wake kukonza chani kuti ndifuna ndikhale pansi ndimuuze mene ndimamukondera kuti ndikuziwa kuti china chake sichili bwinobwino koma ndikhala okhululuka ndifuna kuti anthu titani tikhale pa banja bwinobwino mene tinalili kale. Kupanga mkomya wake kuyika timakandulo nyumba kukongolesa kuti amuna anga akamabwera kuchoka ku ntchito tikhala tidya tisangalala. Koma tsiku limenelo Emmett anabwera mochedwa kwambiri anaso atakagona kale atadya kale. Ashley uja anangokhala kumamudikirira atatulukira Emmett uja kupeza munthu avutikira waphika wachita kuchena kukhala tsiku limenelo. Emmett uja ngomuza kuti ndakhuta ndadya kale sindifuna kudya. Ndi anakhumudwa Ashley uja kuti usono ndi munthu mkutani chilichonse ndikuyesesa kuti banja lilitani liyende ndikudzichepetsa ndikumpasa ulemu angopanga za mwano Emmett uja. Kenako Emmett uja nthawi yomweyo kuoneka kuti walandira foni anapita ku toilet kukayankha foni kenako kutuluka unena kuti andikuchokapo kayi. Achilata ineyo ndavutika kupangirani zonsezi ndi mukuchokaponso madzulo usiku ngati uno. Iye uchakuyankha kuti ndikupita kayi ku Walgreens amati kaya akagula chani msangasanga ndibweranso basi anangotuluka kupita kumene amapita ku shop ku Walgreens. Komanso tsiku lomwelo Nkani atapita kunyumba anampeza mamuna wake atakwiya Rob uja atapakira kunena kuti ineyo ndatopa nazo ndikuchoka sindingamakhalire zopusa ngati izizi. Ndi Nkani uja ataona malo moti akambe ndi mamuna wake uja iyeyo nkumuyimbira foni Emmett. Ndi foni analandira Emmett ali kunyumba kwake ali ndi Ashley uja kunena kuti tikakumane ku Walgreens. Ndi Rob atatuluka nyumba atatenga katundu wake atanyanyala. Nkani ananyamuka kukakumana ndi Emmett ku Walgreens. Ndi usiku omwewo kunapeza kuti mwana wake wa Nkani amadutsa pa Walgreens pacha samadziwa kuti mayi ake ali kuti anangodabwa kapeza galimoto ya mayi ake
mukapaki koma iye analali mu Greens musana aonepo paliponse mai ake nda madaboda chifukwa chani galimoto ya mai anga ili kuno koma iwo sindikuwaona nda anayesera kuwayimbira mai ake foni koma mai ake sanayankhe atanota mai ake sakuyankha anayimbira bambo ake foni samadziwa kuti mai ake ndi bambo ake ayambana anafunsa bambo ake kunena kuti ndili ku Greens koma kuli galimoto ya mai anga kulibeko mukudziwa kumene ali kapena ali ndi inuyo bambo ake anangoti sindikudziwa koma usadandaule mwana uja osazoti wauza bambo ake koma mai ake ali anadziwiratu Rob uja kunena kuti ndiye kuti ali ndi Emmett. Rob anamuimbira foni mkazi wake uja kandi kuyankha ndi anayamba kulongozana fachira mamuzo kuti ndikudziwa amene uli naye ndi Emmett uja naiso funa kukhuwa analanda foni ija nkuyamba kulalatizana ndi Rob uja kumuchallenge iwo aja osadziwa kunena kuti Rob akudziwa kumene ali chifukwa anthu anali mgalimoto ya Emmett. CCTV inaonesa kandi akufika aposo inaonesa ali ndi Emmett akutengana akupita kukagula mafuta anatengana awiri koma akapanga za chisembwere sawo kenako apo Rob atafika anayidusa galimoto ya mkazi wakeyo kenako analowa mu shop muja anayang'anayang'ana sanamuone mkazi wakeyo ndi apo akuonekanso akutuluka wayidutsanso galimoto ija kenako analowa mgalimoto mwake nkuyisuntha galimoto yake ija kuyichotsa poonekera pamene panali CCTV kukayika kumbali kwa galimoto ya mkazi wake uja koma ponena kuti pobisika ndi CCTV. Komanso Rob pobwera anabweresa mfuti atabwererako kandi ndi Emmett kunena kuti kandi azibwerera mgalimoto mwake anangodabwa mukapaki kunja kuli Rob anthu aja nkuyamba kukangana Rob ndi Emmett uja ali ngati mukangana anangodabwa Rob watulusa mfuti panaomberedwa zipopolo zitatu ziwiri chimodzi chinamuombera pa chest ndi mutu Emmett anamwalirira pompo chipopolo china chinamuombera Rob pa mutu koma anali bwinobwino sanavulale kwambiri anapita kuchipatala ndi anthu ena amwe anali pafupi anayimba foni ku polisi kuti tamva futi kandi sonkuimba foni ku polisi nthawi imene yoyo Ashley anali ali ku nyumba akudikira kuti amuna anga aja abwere tikambirane anangodabwa mawu make kubwera a polisi kuzampasa uthenga wa maliro kuti amuna ako aphedwa amakanganirana mkazi ndi mwini wake pamene iye anazazindikira kunena kuti zonse ankayikira kandi zija zinayizoona nalidi pachibwezi ngakhale Rob ankakhale umuza kuti sindingaende ndi munthu wamkulu ngati ameneyo ndi imeneyo inali imene anafera Emmett. Rob anamangidwa anampanga sentence to 30 years in prison and chifukwa chenche chomwe anammangira nchonena kuti iye sanapha munthu koma umboni wake kwambiri unali unena kuti anasuntha galimoto yake kuchoka poyera pamene panali CCTV kukayika pamene panalibe CCTV poti pasaonekere kuti pasakhale umboni wa zomwe anapanga. Ashley anapeza mwamuna wina anaberekera ana awiri nkumamukonda aso bwinobwino kuposa amene amakhalira ndi Emmett uja pamene kandi ndi chisembwere chakecho kumadziwa kuti kumakakhala kumafika pomakhala kumakanthandiza kulera ana Ashley uja kutani kumbaliku akuyenda ndi amuna ake analuza amuna awiri analuza chibwezi analuzanso amuna ake amuna ake ali mprison basa ndi zinthu zina zimaoneka za simple koma zisankho zomwe anthu amapanga zodzikonda osaganizira anthu ena sizimachita effect iye yekhayo amene wapanga chisankhocho ngati Nkani Emmett kuti yesa anaphedwa koma zinachita affect anthu ambiri. Ana ake anatsala ndi umasiye mkazi wake anamusiya choncho zina nkhani zochititsa manyazi nkhani zowawa komanso ana a Rob anapezeka kuti akukhala ndi mbiri yoyipa kuti bambo awo anapha munthu Rob uyo wathera mu ndende zinonena kuti chisankho choyipa cha anthu awiri chinachita affect anthu ambiri kwambiri ndi anthu nthawi zina amangopanga zinthu osaganizira kuti kodi zinthuzi zimachita affect anthu ena bwanji kuti ma choices athu nthawi zina amatha kupweteka anthu ena. Imene ndi nkhani ya Emmett, Rob ndi kandi ndi Ashley zikomo kwambiri.